Singhason constituency keparlo longle ahithi pen kilometer 30 sose kahelo Langbiri Kathoi lapen Thedong apam along KAAC Secretary Longbir Ingti Kathar han katikiji pura rong asar rup asar aphan thangnat kepachini avepin pensi achiri chiri alongle damlo. Ang area ke atum malom ave, lapen area binong ke dolo lahelo, alangli SEB asu pulo, alangli ke non mate renglo. Duk lake SEB asu pulo, amen ta Sukursing Terang, alangli dolo. Lap. Bonta haladak kedo arat atum abangke nelitum aphan nahok le nangbengdam setame longle phelang abangke ripak dengle manta nangpek thekthe pusi rat pen ningjepon. Longbir Ingti Kathar kedamtang apor ahut abangke sai kachitikiji aphan chot pusi ningjeponlo. Bonta non abangke longle kacherai adang aphi-ong pathethu-ong lapen non abangke longle kacherai kepathirthipji aphansi klempon ronglo. Longbir Ingti Kathar abangke han kachitikiji kalisi longle kacheraiji aphan thengpi thengphrang anta pavir-et anpinlo. Lasi lapuson abangke chokche puta rong throksi arat atum pen ningjepon. Laso ajok aning kipung arat atum adim along an pali damsi Longbir Ingti Kathar pen kacheraipon lapen sai katiki adim do-an setame phridam-etlo. Haladak kedo arat atum abangke neliphansi aning nangkachethe lapen rong asar do-an penta chingki chethanponlo pura kedamtang arni phai pho arni Longbir Ingti Kathar kaningjepon abangke chokche. Lasi Longbir Ingti Kathar nelitum arat aphan court dam nangji lapen nangkapasiksak aphan sodak pen police panep lapji pu nangther nanghap alamthe tame keklang dolo. Bonta labangso alongle along ke nelitum arong arat ke Longbir Ingti Kathar aphan det le kepipeji kali. Hadak pen kaprek arat aphan anke masap ta pi thekthe puta rat pen ningjeponthu. Lunglam na. Nangli kopilo nangli, je gaonbura atum aphan an chingki laplo pute nangli. Kopilo non kathui nangpo. Gaonbura atum pilo nangliphan blame thap kuri kem. Rong throksi. Nangli lason klem nangli ke. Sabari Sangarman atum dolang. Ako lason jongsi gaonbura. Thengpi thengphrang kalang nangli pu thengpi thengphrang kopilo hol hai tik kai pun ke thengpi thengphrang ari ma. Hol hai machine hai ke. Thengpi thengphrang ke rong machine kali ma. Lahai kima dasi pusa dilo. Nangli lahai ahem ke nangli temporary hem tong chingkok ma nangli. Temporary hem nangli mati lake. Hol hai sung ke nangli temporary puta cho. Ako nangli jongjong ke nangli keklem pulo tangte lake. Ni to nai puji Singhason arat to nai puji. Ang lama tare. Nangli bang. News report, KTV News.